morji hamya khe thangla. Tabuk khe Fab India thang. Cute cute chwrai rokni mo. Colour same to same amhai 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 amhai. Earring. Auto naising lai tongo o jaga rogo. Ang khe ma paiya. Timo mobile jang paijak kwchwng. Hello, good morning. Bus driver ang nahari khe yango. Oro phai pan thui tong phai ko. But te bo miya hwnka hwnkhe jaga chakya hinwi salu bai thang thui ya da moisong ro. Na Digonto. Tini buinsi swkang bachajak laptop naina hinwi. Phungni 5:30 sukuna akhe kiris thang kai kotola o laptop nai tong miya bini bai laptop twlang liya ta. Ya salo kai naima tong buini laptop sok khai. Yang khe bachaya kho ta phano. Sojai to haijagwi samsa oro phai thui tong phai ko he da. Buru bacha suna. Sitra nahari. Thui tong phai na. Sitra mane ang de. Oro khe amai ko ri thebwi tong bindi rok. Mami hinkhe mamui song tong. Ka mami mamui song tong. Ta mamui song nai. Mai muya box sajak wngna. Hai om khatam khainse mami. Gurok da. Ola sanai, o rugui tonai kya? Tamno. Sido pin tok lai gana song dabo kare khaisinani ko jaga o. Sita nang bo ton riba atra rok, atra kwmajagwi tongo, mam bazar thang phai jora tabuk no hati khai. O saka tonwi se pokjagwi tongjak nai atura. Turi ang togani bo joto mama. Togya mano bara. Wal daga gini na hari. Ara nung tang tok bara tang tono ba. Ha? Atok maya. Katia tok maya, ta tok de huda. Siyok, siyok, phung ai khe bini banta. Taksi baso tabuk. 11:30 tam tongha. 11:30 kanai khe ta 10ta baso thangma. Basai se. Kwthwi kwchari se. Thui se. Tei thui se, thui se. Tak baso. Mama song hwnka hwnkhe tano thanglai jak khe kini. Iko school shoe painani hinwi bini school shoe kibi thangkha bo waisa phuru se pairi bono school shoe. Datung siri kibi rw. Omo painani hinwi thanglai borok khe tano. Ang khe rok khe rest khai tong, mami rok bo munjago, mai tabuk chaya kho, waising dipor mai sai sinai. Boro berainani. Thangya jigan nang. Thangya. Thangsi napo mama song. Digonto thana bo nunjakya. Gari nang gari. Tata. Kha morji hamya khe thangla. Ama song thangbai kya kichinggo. Ama biko paina kho kurti 15 August ni bagwi. Bini kurti kwrwi kha bo 15 August o kanjaknai. Ang bai tan thangnai. Kurti kwtal kwrwi kha, tabuk tongma tongo kwtal kwrwi kha. Kan thangnai. Bebak kanya khai bai kha ma kok bina bo. Ang bagwi tabuk tawano thangwi bini kurti paina kho. Ready wngna nang tabuk. Ready wngbai manlen. Ongkholai sini song tabuk pai ready. Ang khe tong khe khaikya ama talari tong bai juta nai thang bini. Naigena boro boro thangjak. Kuntu plan kwrwi paina rok. Bazar bazar thangnai plan kwrwi khe. O tamo bag, o bag wngwi tongkha na. Bazar jana kwphai tong wngkha na hala uphi dikolo bangla dikolo sai tongkha. Bo dikolo jang kwphai kwphai. Kambai thanglai ma risk bai thanglai. Ni thangya de bo. Iyar silo. Silo bazar thangna. Swkang bo thangna ba. Swkang Fab India o thangna ang bagwi. Riska kai himwi thangnai gana sa singge. Corner chomni ko. Oro kheno gari han jam. Nare jam wngmano jaga gari. Lama chikon sa singge aswk se. Oro se thang phai. Watwi de wanan jan nokha somoi tong. Watwi kwlaijak tini thasingo. Oro chosma dam bwswk rok? 1200 rok. Oh, oro chosma kaisa dukan tongo. Ang chosma nang tongkha ani kwtal, ani frame kwrwi ya, khaksa kisa derao ta disturb khaio ang bagwi. Chosma nang tongkha ang. Kwtal dukan khulogo o jaga, First Cry hinwi chwrairokni. Naini again ar tam tam tong. Cute cute chwrairokni ma. Naithokgwi manaila. Cute cute. Pajama rok. Juta se cute cute nangjago amang. Juta. Naila chwrairokni chikon chikon naithok naithok. Asai jora borok ta. 1 year, 2 year jora twi sagan oro. He da? 1, 2 year jora twi. Lama cross khailai gana. Mwnam mano o jaga drain, drain moila wngma se. Iko Fab India habwi gana tabuk o jaga. Borok kwrwi. Ongkhwi phailaikha ah jagani, ah jaga kwrwi ama set naithogo, set piya phano ta alka ta naithok kwrwi. Hinkhe ang bagwi ongkhwi phaikha ta jani, o aro Sabiyata tong, Sabiyata naini gana. Kira tong. Ar thang tong lai. Naithogo buphang. Omo wire kirima singsa lama rogo. Iko sok paikha Sabiyata. Iko ro. 50% off rwi tongo Sabiyata o. Color same to same, amhai, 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 amhai mo. Nwng sai maya tongo nini jotono color. Earring naithok bai khe bo. Pai phai tika o jaga no, iko. Auto naising lai tongo o jaga rok. Hokas phajingo thanganai kisa. Thangani. Oro kana ama riska bai. Riska bai thangma, riska phai khaya. Tako sab sab mai ke motor riska. Khulogwi si maya obo buko. Khulok mano hwnwi aswk naising tonglai ba se, alkai riska chaya bo khe. Ang se khulogwi si maya. Tok sok mai thang tonglai chwng tabuk riska o. Abai buina hai chwng mun dana. Shopping bag bai da. Ta na khable borok bangmani. Pai bai kha hor kasa, ta kisa bag bazar hapkha. Bag naigwi nang ani panda. Tamo? Wayango tongo, khaijak nai jar bai sik sik kosi. Naithok naithok tongo wayango. Ih, ka bag kasa. Nongkhoi phailaikha, paibaikha, phaisinai tabuk, nok phaising, nogo thangsing tei kono paijak kwrwikha, ang kono ma paiya. Thang tong nok phaising tabuk. Sini ri rok pai rwja haino. Haino tubu hwnkhe swngo, nwng simi ma paio. Swngo pai rwta kaisa swk ri khe da. Hi bag paio bo bag. Hai khai tong juru pai. O manwi hujaknai tongo. Ei amtwi hai manwi hujaknai manwi hutok sugo mar kheno. Ti maya obo hai. Naithok naithok isi ma paio. Bed cover naigena tabuk kisa. Bed cover kaham da tong. Bed cover kwrwi sukai sini. Bedsheet nai tong lai tabuk chwng o jaga. Awang paina nai tong lai chwng. Awang thokjago. Bai khe o aro temper glass o tong naina thango. Nai phegena bono. Ama ang nai phegena do. Tira tong bai. Tamo mobile jon paijak kha chwng temper maya sini abo. Kotor kotor mang. Paibai kha ma? Awang paio ama. Chana busung nini paita. Iko awang paijak. Thang sinai tabuk. Ika ta thangphuru le takhuk hai khulukjak wngya, khulukjak mankha, naima kakha ta. Offer rwi tongo Max o. 15 August offer. Buy one get one free bwla ha. Oh, oro bai 60% off Trends o. Phai, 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 phai. Chajaknai hai kwbangma chana busungo, naimang naimang. Nuk phoro simi se chana busungo do, painani sai, chana paitlang hwnkhe sai miya. KFC. Mangso wakhang tongphai oro haino rang mangrang hinwi made. Ama hai hinso fast fast kwtal khlok bro. Hai Durga Puja hai wng tong bole phataro na. Ai ama Ganesh Puja khini kena. Ang bagwi ta aswk offer rok aphuru choli tongo Ganesh Puja naikha. Jatai puja ni bagwi Durga Puja hai wng tongo phataro. Gan bai tan bai joto dogano no. Aro nang tongo. Aro no riska kaima kwrwi ma tongkha jai ni no. Tho lengkha sokphaikha nogo hapaidrop tabukno. Aram se, aram se khitra phaidi. Bag bachani, bag sitra paithai. Raincoat rok danani phuko watwi o hwnkhe ta. Wa bo waterproof ya doba bini bag office thwngmani abo nosto wngo tini kok khe iko. Raincoat danani paikhe tiro. Ara abo tini khusi khusi waisa phuru hai mwkhang somliya ano paimo khe mwkhang somo tini hwnkhe bomo paikhala bai khusi khusi. Bini main ang tam sung nang amo san bini main ye bini main amo se bo chanachur bosta aswk thokjago bini main tei ko bo awang awang ang bai mani tei o chanachur bosta amo se bini main bo tei kun thokjak ma se thokjago obo nuk phuru le phai se saliya jaga na chwrai bwsang nang ga jaga na pala kwbang kama hai tab tong amo to pai de pai de awang se tei gana ata kwpha sa ma tongo na kani songma kha. Hari ko, kwphai jani tongma kha, abo. Sabai kha, dak mua dam pai. First, o amar bag se man kong le, okay. Ani ang bag pai dui mane. Obo khe bag amani. Ang kaisa bag pai. Aro thang ang khe ani bag no song thang ta makeup rok. Cream rok aphuru dai tang ani. Khe bag bazar o kaisa tang man thang pai. Ang pai ni thang ang bag bazar o. Chikon sa hai man se. Bising kotor ma se box. Char oro mano. Tei bed cover. Bed cover duita. Omo kaisa. Tei kaisa khe. Omo. Tei kaisa khe obo. Five. Omo five four, 550, 550 jana ro. 540, 540 maro obo. Obo wngkha obo 295. Obo wngkha obo khe 85, 85 pang tong suka bo 85. Tini mama kaisa pai tlang thung bo do bini o bini lagwi musi ma lagwi ni pai tlang tong o khe tini juda pai nang thung tei pai thung bo. Bini obo 95 khe suka. Hingke tei tini ni special hingke tini special khe obo. Iko aman kurti, ang spaitan jibo. Obo two piece set ta, set mami bo. 50% off ri tongo ah jaga, hingke 50% off khaiwi oboni price 2999, 3000 hingke 15 khe mankha ta. Naithokjak ang omo. Naithokjak suka. Color bo bo. Hai, camera khe kisa pink hai bo tongo, peach color hai, pink bo belai sukya, peach color hai belai ya. Tamo light color hai naithok tongo. Kisa hingke tei texture, golden ni texture hai. Naithok suka. Buka 2XL ta toro o teisa. Ni, ai, 2XL no, 2XL omo. Fitting pat khai risi buka kata size gring kata habo gring di. Ini kata. Pant te toro mani. Masa toro busa. 2XL ni kata ba. Hingke aswk kaisa amani mix khaiye khe hai kata aswk kaisa ko white color ni. Iko is 5499, 500 rupees. Aswk no tei khe paya. Sikana khe paya. Aboni logi no. Ri bo naibaikha, kwtwi bo chabaikha. Ri simi change khaijaya ko. Ta ri change khai, patap suk perwi thusinai khe. Ta, bye bye. Good night. Tongmano haino. Bwkrai tamjagwi kwrwi, apak kwrwi.